Bueno, se viene video. La verdad es que lo quería hacer en inglés, pero todavía mi inglés no es muy bueno. Lo entiendo perfecto, pero no lo hablo nada. Entonces, vamos a empezar. Tengo esta lavadora de la marca General Electric, de la G-Smart. Ya les había comentado, solo salió en Estados Unidos. Acá se las traen de importación. Pues bueno, tengo el detalle siguiente. Yo ya puse a lavar, que obviamente me las traen a revisión. Y la lavadora se queda en stock, o sea, llegó por ahí de 40 minutos y ahí se paró. Solamente me mandó decir en The SQL, no me manda decir ningún error de falla, nada que me pueda más o menos decir por dónde vamos a empezar a revisar. Simple y sencillamente paró y ya no continuó. Bueno, viendo que no tiene la tapa de abajo y por deducción, yo supondría que alguien en Estados Unidos le quitó la tapita de ahí de abajo y lo que hizo fue drenar el agua. ¿Por qué? Porque simple y sencillamente se quedó tal cual tenemos aquí. La lavadora se quedó atascada, ya no continuó su ciclo y ahí quedó. ¿Qué voy a hacer yo? Bueno, primero me voy a meter a modo diagnóstico para verificar si todos los componentes de la lavadora operan y también voy a verificar ahí los códigos de errores que han estado incidiendo en el equipo. Con esto yo ya podría saber por dónde empezar. Bueno, ¿qué voy a hacer primero? Pues voy a destapar el panel. Estas lavadoras siempre tienen un datasheet de aquel lado que nos dice cómo entrar a modo diagnóstico y sus códigos de errores. La verdad es que lo he hecho un montón de veces, nunca tomé la precaución de tomarle un video o foto al datasheet. Hoy va a ser diferente, voy a tomar el datasheet y voy a compartirles a ustedes todos los códigos de falla de esta lavadora, de modelos afines, para que los tengan. Eso pues como una medida buena para que ustedes puedan preparar sus equipos. Bien, aquí tienes que retirar todos los tornillos que están cercanos al dispensador. Esos son como 6 tornillos aproximadamente. Una vez que ya los retiraste, el tablero siempre sale hacia el lado derecho. Tiene unas grapas. Las grapas se pueden liberar de manera sencilla. Después hay que desconectar el tablero. El tablero solo tiene un conector, que es el display. Tiene también ese cincho, pues hay que quitarlo hacia un lado. Y también hay que quitar la tapa para poder accesar al datasheet. Pues ya aquí vamos a quitar estos 3 tornillitos. Y posteriormente tienes que tirar la tapa hacia el frente para poder liberarla, como lo estamos haciendo aquí en el video. Jala fuerte hacia contigo y te traes la tapita. Bueno, ya una vez que quitaste la tapa, ahí tienes el datasheet. Solamente para llegar a este datasheet, pues obviamente vienen todas las lavadoras. Aquí la hoja de datos completa, todo el diagrama de la máquina. Lo voy a compartir en mi canal. Y aquí está cómo entrar a modo de servicio. Y pues cómo checar, obviamente, todos los tests que tiene la lavadora y los códigos de falla que pudiera generarte. ¿Va? Bueno, entonces vamos a entrar a ello y en base al error que tenga, pues decidimos que vamos. Tienes que girar apretando la tecla de play 180 grados y soltar. Entonces ya estás en modo diagnóstico. Bueno, una vez que estamos en modo diagnóstico, estos LEDs que indican que están parpadeando, pues ya me indicaría que entramos a modo diagnóstico. Ok, test 1. Vamos. Ahí estamos en 1. Todos los códigos de falla.
Dice que tenemos un código de falla 27. ...27... ...38... ...25... ...18... ...8... ...43... ...y nada más. Bueno, vamos a revisar uno a uno. Ok, código 27. Ahí nos dice que tenemos Query Accessibility. Esto ocurre cuando cuando no hay agua prácticamente por más de 15 minutos. Y eso quiere decir que no está llenando básicamente. Esa es la primera. No llena. Perfecto. Vamos a la segunda. 38. Vent damper. Aquí estamos diciendo que no está viendo que hay una señal de feedback del ventilador, que es este, por más de 5 segundos. Ok, entonces falla el vent. Pues aquí hay que hacer otros test, pero pues, eso es lo que nos está marcando. Vent damper, perfecto. Tiene una falla 25, que es una caída de presión del sensor, por lo cual no continúa el ciclo. Y esto, pues mira, aquí por ejemplo podemos ver que el sensor de presión es este sensor que viene integrado a la tarjeta electrónica. Es un transductor. Ok. Todas están muy ligadas al tema de llenado de agua y drenado de agua. Ojo con eso. Falla 18. Que no pudo drenar correctamente con lo que habíamos empezado el servicio. Entonces, todas están llenadas a falla de agua, drenado de agua. Y recuerda que encontramos por allá abajo la parte de la bomba ya un poquito manipulada. Ok. Tiene una falla 8. La falla 8, perdón, es falla del sensor de presión. Aquí pues dice que no puede determinar exactamente cuánta presión había. Si allí ya suena un poquito como que el transductor está fallando en la tarjeta electrónica. Falla 8. Y tenemos una falla 43. La falla 43 es una falla en el inversor o en cualquiera de esas tarjetas. Bueno, también recordar el tema de que vimos que las tarjetas pues está llena de restos de rata. Entonces, por ahí un cable puede estar mordido. En base a eso ya tenemos algo armado. Ok. Bien, en este punto pues la decisión que tomé fue desarmarla por la parte de frente, porque pues podría estar un cable roto o alguna otra cosa que provocara que la lavadora tuviera una mala función. Bien, entonces aquí básicamente lo que voy a hacer es quitar el tablero, y ahí tiene una grapa. La grapa es de un conector que se puede usar para las comunicaciones, y eso lo usa solamente el General Electric en los Estados Unidos. Yo no tengo la herramienta, pero bueno, igual hay que respetar los conectores. Lo liberamos y a continuación de eso pues vamos a quitar la tapa. Esa parte la voy a poner en video rápido, pues para que no sea enfadoso. Y pues bueno, tú observa cómo se desarma. Bien, para desarmar la tapa tienes que quitar todos los tornillos de la parte superior. Y tienes que quitar los tornillos del seguro. A su vez también tiene unos tornillos en la parte inferior. No se te olvide también quitar el aro como lo hago aquí. Y pues aquí hay que mover esta tapita, los tornillos del seguro, va para afuera. Y pues listo, nada más hay que empujar un poquito el gabinete hacia arriba. Aquí no lo podía liberar porque me faltó un tornillo y los 3 de abajo aún. Pero bueno, hay un poquito de paciencia con esto y ya te queda súper bien. Vamos a ver qué desmadre hizo esto. Pues ahí hicieron un hoyo. No es gran problema. Pero pues vemos que el cableado todo está en orden. Seguro todo está en orden.
Yo aquí lo que me preocuparía es un cable roto. Pues estoy indeciso. Presión tiene, llena agua y empieza a lavar. Pero se para el ciclo. Quisiera entender que no funciona la bomba porque yo jamás la he estado escuchando funcionar. ¿Qué voy a hacer? Voy a ponerla a trabajar y voy a hacer que de alguna manera me mande voltaje a la bomba para determinar si el problema está en el drenado. Bueno, llegado a este punto voy a probar de la siguiente manera. Con la tapa abierta totalmente, el tablero conectado, el seguro pues solo puse cinta, la nariz es la de la puerta y en esta parte de aquí, esta es la línea de la bomba, ese es el conector. Voy a checar que me llegue tensión de alimentación ahí. Ahí solo pongo en spin. Tengo 13 de alimentación y tengo lleno aquí. Igual nos va a botar un poco de agua, eso no me importa. Yo lo que quiero ver es que tenga alimentación. Seguro cierra. Y estamos esperando la alimentación de la bomba. Se supondría que ahorita al tener agua debería de empezar a drenar. Sí o sí, no hay de que no debería de drenar. Si no drena, el problema está en la tarjeta electrónica. El triac que está tirando la bomba no funciona. Eso habría que checarlo. O podríamos también tener un cable roto de la línea de alimentación de la bomba hacia la tarjeta electrónica. Pero pues aquí vemos que no hay nada, no hay nada, no hay nada. Solo 15 volts. Voy a esperar un ratito más. Y creo que aquí está el problema totalmente. El problema va a estar en la bomba, pero no en la bomba en sí, sino en la alimentación que llega a través de la tarjeta electrónica. Bueno, entonces 13 minutos, seguimos con 15 volts. Entonces, ¿qué onda? Seguramente el tema está aquí en la tarjeta electrónica. Vamos a bajarla y vamos a revisarla. Ya tenemos un caso muy sólido, muy fiable de que tu lavadora va a funcionar si reparamos correctamente. Bueno, pues vamos a bajar la tarjeta, abuelo. Pues, ¿qué más? Ok, para bajar la tarjeta pues hay que quitar 3 tornillos de la punta de arriba. Pues sigue un montón de cinchos plásticos que sirven para que el cableado no se dañe con la vibración. Después, posterior a eso, pues hay que volver a poner los plásticos, los cinchos, las vajillas o como las conozcas en tu país, para que no tenga temas de vibración en el equipo y pueda llegar a dañarse por que algún cable se rompa. Aquí tengo ya la tarjeta y pues posterior a esto voy a destaparla. Y pues aquí básicamente el track que tira la línea de la bomba es este. Aquí sale la línea de drain pump. Y pues vamos a revisar el circuito que lo dispara. Por aquí a veces se dañan algunas resistencias que son los que la integran. Vamos a verla por la parte de atrás. También trae otro track. La verdad es que no estoy seguro si es este o el que viene por la parte de atrás. Ahorita lo vamos a desmontar y nos vamos a dar cuenta. Si el de la parte de atrás tiene un golpe o está roto, ahí nos indicaría ya cuál es el problema. Bueno, aquí vamos a rastrear exactamente cuál es el que dice Drain Pump.
Y en esa línea vamos a empezar a buscar el problema. Vamos a poner una tarjetita por aquí. Mostramos nuestro multímetro. Y pues vamos a checar. Si este directamente polariza con la terminal de la bomba. Bueno, entonces quedamos que este triac es el del tema. Voy a rastrear las patitas. Primero voy a empezar a medir las resistencias, que son los que excitan el colector. El emisor, el colector. Tengo 139 ohms, 99 ohms. Hasta aquí estamos bien. Vamos a ver ahora las resistencias de este lado. Aquí tenemos una resistencia 101 que está abierta. Esta resistencia, esta de aquí, pues ya por ahí ya ese puede ser el problemita. Si te fijas, da directamente continuidad a la otra resistencia, que son un enlace. Que va directamente al triac que dispara la bomba. Ok, entonces hasta aquí yo asumiré que el problema es esta resistencia. Yo asumiré que el problema es esta resistencia. Porque pues ya no está dando nada, ¿no? Ok. Entonces, ¿qué voy a hacer? Pues voy a bajar otra resistencia y cambiarla. Bueno, entonces pues vamos a quitarle la resistencia que está dañada. Calor, calor, afuera. Ok. Aquí tengo una tarjeta que voy a usar de hueso, aquí hay una resistencia 101 también. Los circuitos estos son muy similares todos. Esto es una tarjeta de la nave Kraken. Pero bueno, de aquí voy a sacar el hueso. Ahí está alineada. Soldadura, soldadura. Vamos a ver. 101 ohms. Esto ahora hay que hacerlo así más para que se vea el multímetro. Ahí estamos. 101 ohms o 99 ohms. Que es de 100 ohms. 99. Y ahora si tomamos lectura desde acá, pues ya tenemos lecturas. Básicamente con eso ya quedó resuelto. Así de simple.
Así de sencillo. Ahora pues vamos a volver a armar, ponemos y vemos que sí funcione. Entonces, resistencia 101, que estaba totalmente abierta. Está la resistencia por acá tirada, mira si la ves. Y pues eso básicamente fue lo que le pasó. Por eso este circuito no disparaba completamente el triac. Bueno, voy a volver a recolocar. Por favor, abuelo. Otra vez. Ahí vamos a grabar. Multímetro. Ayúdeme, abuelo, por favor. Ahí mero. Listo. Ahora voy a hacer la misma prueba. Voy a ponerla a exprimir. Vamos a ver que drene. Ojo con esto, porque luego me lo van a debatir. Al momento que yo quité la manguerita de aquí, perdí presión en el transductor. Es probable que no quiera entrar ahorita el triac por ese detalle. Sin embargo, según yo recuerdo, esta siempre tira a drenar y activa la bomba. Es algo que debe de hacer siempre. Aunque a veces eso es dinámico. ¿Qué es dinámico? Que solo si ve presión tira el agua. Bueno, vamos a conectarla. Ahí estamos. Tenemos 14 volts. Voy a volver a ponerla. Ahí ya tengo 112 volts, como pudiste ver en el video. Quiere decir que ya funciona mi bomba. Ahí están el voltaje. La bomba está desconectada. Bueno, voy a cancelar y voy a volver a colocar mi conector en el área de la bomba y voy a ver que funcione. Y este asunto ya quedó resuelto. Ok, en este punto sí le voy a poner la tapa. ¿Por qué razón? Porque si no me va a tirar toda esa agua. O bueno, vamos a hacerlo de esta manera. Vamos a hacerlo en modo diagnóstico. Nos vamos a meter al área de la prueba de la bomba y vamos a forzarla a que drene. Si ve que ves cómo en modo test entra a drenar. Cabe mencionar que en modo diagnóstico la prueba 2 es la prueba de la bomba. Ok, vamos a eso. Quedamos que presionamos el botón de start, 180 grados, perdón. Entras en modo diagnóstico. Vámonos directamente a la prueba 12. Ahí estamos en la prueba 12. Abuelo, hágame favor, saque la manguera poquito que está allá atrás. Hacia arriba, así, más. Que se vea la pura punta, que ahorita que vaya a aventar el agua. Un poquito más, para que se vea la punta del agua. Más, agarre la pura punta. Bueno, ahí está, listo, ya la agarró. Ahí está. Inmediatamente drenando. Esto ya tenía que no drenaba años. Prueba 12, preparación de tarjeta, funcionando al 100%. Ahí está el conector y me evité que me derramara el agua. ¿Qué queda hacer? Rearmar y esta lavadora ya quedó lista. Le voy a hacer una prueba total y pues ya está. Bueno, queda este asunto de aquí de que
mordieron este fuelle las ratas. Pues esto también lo voy a arreglar. Pero esta ocasión este video no va a salir. Bueno, en este punto pues ya como tocó rearmar, pues vamos a hacerlo de la misma manera en la que desarmamos. Tornillo por tornillo, punto por punto. Te puedo comentar que la mayoría de este tipo de lavadoras tienen problemas muy sencillos. Resistencias quemadas, triacs dañados. Temas que se pueden resolver fácilmente con algún, le llamamos hueso de otra tarjeta electrónica. De las marcas similares, a veces hay unas tarjetas electrónicas de las marcas Mave que le funcionan súper bien a este tipo de componentes. O podrías tú encargar un componente nuevo de eBay, Amazon o cualquier compañía de estas que te proporcione servicios de electrónica. Pues igual voy a poner los enlaces de los componentes que más o menos se ocupan en este tipo de lavadoras para que tú puedas repararlo. La otra pues simple y sencillamente es cambiar tu tarjeta electrónica por una nueva, ¿no? Pero pues igual siempre es importante saber qué es lo que se va a cambiar para que no hagas gastos innecesarios en tu equipo. Obviamente he tenido gente o me ha tocado ir a domicilios donde ya le cambiaron todo y sigue sin funcionar el aparato. Y obviamente el gasto se vuelve enorme por temas de logística y tiempo en técnicos, incluso pues el gasto de los mismos componentes en sí. Entonces siempre es mejor revisar lote por lote, tal cual nosotros estamos haciendo la revisión, para hacer un diagnóstico full fiable que te permite, primeramente, si eres técnico, quedar muy bien, que tu cliente quede muy satisfecho contigo. Y si eres un usuario regular que le gusta meter las manos, lo cual está muy bien, pues también la satisfacción de que tú lo hiciste y que te ahorraste un dineral. Porque bueno, estas tarjetas electrónicas no suelen ser nada baratas. Bien, si por otro lado pues a ti lo que te gusta es la eficiencia, pues obviamente solo cambiar la tarjeta y listo, pero con la reserva de que no hiciste un gasto innecesario y que tu elección de compra fue la correcta. Entonces, pues, para si te gusta ver mis más videos y así, te invito a que sigas en nuestro canal Jorge Frontales y te suscribas. Si te ayudó el video, pues déjanos un super gracias, estaría excelente. Ya somos miembros de YouTube, pero aún no monetizamos de manera total. Ya solo estamos a 9 minutos de que termine. Lo de siempre, ya sabes, suscríbete y déjanos un like si el video te sirvió. Gracias por vernos, somos Jorge Frontales, tu especialista en lavadoras frontales.